José Carlos, ¿qué significa peligro de extinción? Que los animales están apareciendo. Desapareciendo. Desapareciendo. Ajá. ¿Y cuáles son los animales acuáticos que están en peligro de extinción? El tiburón martillo. Ajá. La ballena tiburón. El caballito del mar. La mantarraya. La ballena gris. El tiburón blanco. El pez. El pez globo. Ajá. Y ¿Qué más? Y también La tortuga. la tortuga. La tortuga, ¿no?